Karbi rong asaramai duaramla constituency ro tumpen pherangke amai kangnipon ingdeng thongke braisi jengkha hawar amai kitalon pon jiaphan tirika mamai ki sengpon Kadam nelibirta life thanbang phi sami rini mailin chimongpi asmonang ton pen birta arjuponikha nijang karbiang long lakhai si ke parlu bothar langso serdi hona klamalong karbi customary lo asai hemalo pinile thotta nijang karbiang long lakhai si duaramla karbi rong asaramai tumpen pherangke amai ki phapon bangso pherangke mai ki phapon along nijang karbiang long duaramla karbi rong asaramai phu meningti kongchun bang monsingkro lapenalang litum rong asara arisang hotum chelang petpen pini pherangke amai ingni ponlo bangso pherangke amai kangni ponalong nona kimi karbiang autonomous council pen ke pangdak pon vdc kaselam pon jialongke nihang karbiang long lapeni jang karbiang long lakhai si doramla constituency karbi rong asara tum chidon ne thebusi lamthe chipaklang pon rintim athe karbi rong asara mai tum hasurini ra kretroxi lapen surini ra krener kepen kachisong pon traditional village development committee si nangjipu alo bangke warphit si nona kimi vdc sengpon de jipu along karbi rong asara mai tumpen chikroiduna machi thekte lapen traditional village development committee pu arong alongke 6 schedule aron atingsi rong rup arlo cyclem pon longji sita nona kimi vdc ke sengpon alongke 6 schedule aron pen rong rup arlo cyclem pon jikali puta ningje pon rinti alang litum rong asara hin pen ke chikroidun thekte pusi doramla karbi rong asara maya tumpen pherangke mai kangni ponalong ningduk chipaklang pon Wothat lang sopen berta live apherangke Rajiv Hansi report ini media court atum atum han karsu se kadum piklo na se kadam tang kita ciklo ni bhai trade rock pai ciklo tarik trade rock ani KSCC executive atum maching wa teng pen kalbi rong saraphan atum aphan BDC aputha asene tum ningduk chip chapakang lopini nilitum asene tum eknong doramla homosti kalbi rong saramai hin betani tum na sobang jepun thekhe atheba nilitum peneng penengkan food rock siap apone tum na kachisong lagani tum traditional village development council aputha siti songbom ase non nilitum ke lanang tum KSCC isi meeting kedam tang pai ciklo tarikat rock ateng kan kini tum ke purin bunde nitum ramla homosti bengke ase nitum mahin pen CM agahai phan rohang sang pachuningri lake nang tum prabding pen laso VDC aputha nang tum khanse laso adim traditional village development council nitum phanang pinangi kali pulote nitum eknong ramla homosti kalbirong saramai banta nitum aron pen ke chisonang kokpo ase nitum hen banta ase ningdu chepaklang lo athema nitum ke ladak nengkan pot rong bong nitum ka song tang karbi rongosar ame ahin penitum penang an klan jipaduk lo ase nitum rongosar atum pada nitum kachubaya son mandet po ase chuning relam dula pohan lo nang nitum prabding pen laso VDC ademing khanse nitum traditional village development council aputha nitum an prabding pen nipinangi ase nitum ke pini CM EM agahai tum chuning relo nitum aphala soba putha prabding pena tum sai papo basi ning thilo kardo oh taro pun penai dora rongasa medit kali karbiang long rongasa mai do anke nilitum pes nit ke tipinan kok ke la puhelo alam thela puhelo je pai tarik 2023 TVDC village development council nilitum karbi rongasa mai ke halaso council putha ke nitum da akhabe la penitum chiki dorde la pen ko ke nitum ke nai ke kadugada chidilo 1984 कांग्रेस सरकार राजीव गांधी आहूत इंग्लैंड के द्वारा तुम फान लतुम के दो के दाम तवार में अहम मजिद में लसी लतुम फान के एशिया काउंसिल पिनंगी आसो काउंसिल में के ट्रेडिशनल विलेज डेवलपमेंट काउंसिल मिली तुम के हालसो काउंसिल सिनांगी ला नॉर्थ टीवी से काउंसिल के तुम डिस्कस का बिगला पहले दाम जनरल दाम दुई धाल दाग मगे नो एग्जांपल
ini jauh nang ya hok lam than nang laso ke mo son nang man ta hai non BJP hu laso konsil na konai form congress on rolling ko de la na pa ge ta Nijang Karbi Anglong ke parlo la kha troxy Kopili constituency arlo lang Sibu Chengbong ke ses holalong ingdeng thong ke braisi hawara mai kitalon ponjia phan tirika mamai ke sengpon Pini chitia chiklo ni phai kep arni Chengbong lang Sibu klamalong ingdeng thong ke braisi jengkha hawara mai kitalon ponjia baha tirika mamai ke sengpon amayalong jengkha hawar amaya mai phu lindok rong hangpen mai chari ponalong Kongchun bang sar ikrong parpen ang ton alam the than pajir mi pon bang sotiri kama mai ki seng pon along mei phu arpu dhon sing dera dun mei phu sar sing phangcho Kongchun bang rugasen tiso rapchun bang durges waringti rapchun bang biswa jyoti teron dihin rim bang mei phu joyram timung dun mei phu dhon sing tiso tumpensi kewang ji priya cheklo ingdeng thong kebraisi jengkha hawara mai kitalon ponji lapen sertalin kitalon ponalong Kachipati dunjia phan alang litum phan arpu pipon lopusi birta ripdun lo West Karbi Anglong Bureau Chief Joyram Kotha report Ili ako ni ngape klam dunji lapuan ta kaliro asi jorulo bini ili tum jengka hawara mayalong ingdeng tum kera si Karbi Islam Surongaji Kapichun bonja phan gamatha Katuka beto aninga klongpen bininga bangke jun pemenangi atema kibangji ngden pokep Karbi Islam Surongaji ke jaltalina sengkanang lelo pasi hala sartalina lo hatami non kise mate Karbi jutang som tilipia pen alihi sartifikat pha India Presiden di alang lisi alihi sartin Pini birta bangke labang sekang tuan ponik lo laing bom tha birta live